j'y vais. Extraction. Bien joué. Bien joué. Y'a un mec sur la butte. Ok, on va en arrière. Encore. Attention grenade, si elle pète. C'est médiqué derrière là. Bien joué. Ok, tu vois. Go. Ok. Contact au fond. Out. Oh putain la douce. Oh la douce. Ah magnifique. Droit jeu. Ok. Je t'ai eu là. Je t'ai pas touché. Ah. Go, go, go. Ouais, il me semblait bien. Ok, couvre l'eau, couvre l'eau. Bon, on avance, on décale sur la gauche.
go, go, go. C'est vert, les gars. Freeze. Freeze. Derrière le camion jaune là, première roue, à gauche. Non, à droite, à droite. D'accord. Freeze. Ah, ma poule. Extraction. Non, non, c'est bon. Elle a pété vers la 249. Ouais, tout mon jeu. Couvre, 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 couvre. Extraction. Ça. Moi, j'arrive à le tirer de loin. Tout mon jeu. Encore en décalage. Rico, passe pas devant, passe pas devant. Change de bague. Baisse-toi, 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 baisse-toi. Première ou deuxième? Putain! C'est moi! Je t'ai pas vu. Première ou deuxième? Là, c'est le premier. C'est verde, c'est verde. Tu m'as même pas bougé. Si, si, elle est arrivée dans le gilet. Ok, bien joué.